Okay guys. Selamat pagi guys. Okay, celap menua ditu guys. Ditu jam 6.30 pagi. Ba rumah panjai bini ku ditu. Ah, okay, nyadi pagi tu. Ipar ku nya mai ku ngabai panjuk ah. Panjuk jelu. Jom enggau ku meda nama aktiviti ku. Ah ditu guys. Oh. Nabi guys. Pagi tu guys. Hmm, ka ke baruh kin. Rampa menua pagi tu guys. Okay guys. Majoriti bala ditu memang betanam lada lah. Ba rumah panjai tu guys. Hmm. Memang lada magang guys. Cuaca memang betul-betul best. Itulah menua ba Hulu Sepak tu. Tu mua kulu, tu kulu ngagai ke tunga ke Muman, tunga ke kulu lah ari Muman. Pasal itu guys. Pia kitu. Kin. Okey. Enti kitai ke sepiak kitu kia Bukit Saduk lah. Aa tunga ke layar kita peda kita baru tadi tunga layar guys. Aa jadi memang untuk yang terpanjuk dalam pulau tu. Pulau tu nadai kereja meri aa tanah mentua aku iya ke bedau kereja. Aa tu getah eh getah meh lada. Manah pagi tu memang best guys. Sana diau ba kampung tu guys. Hmm, kebun lada. Memang sida itu memang majoriti berkebun lada lah. Bertanam lada. Tanam lada sawit pun bisi mega. Okey lah. Hmm, nai mansa pak. Hmm. Ni pendam akeh wa ya. Atas ya. Kala aku bejalai ku. Ku enda nemu nya pendam. Sekali cun-cun bejalai atas dia. Meda utai nya beli benda apa semua. Tekenyit ku. Ya guys. Enda bulih panjuk aku. Punya nama punya landak. Hmm. Tak punya landak. Enda genting guys. Okay. Pagi tu aku mai kita meda kawasan berumah panjai tu. Sebelah pagi guys. Tu ngau kinya ngin bro. Tu pulai kilik. Kita meda view tu. Untuk kilik lah. Guys, buah nanas. Ha, peda dah guys. Legi eh. Embun menggai pasut lagi. Memang embun. Ha, sepiak tu ha, kiak tuchung penyuin lah. Tengok kiak, kiak tu, kujung kiak tuchung penyuin. Ha, tu bukit tu gelindung bukit Saduk. Laban bukit tu semak rumah kami tu. Jadi gelindung te piak. Boleh peda bukit Saduk tu. Ha. Jung kin bukit nyin layar empu. Ha, pulai kitu tu rumah salah satu rumah ha, penyanyi yang ke cukup steady ha, Richard Lee ba kawasan ditu. Ha, Luing, menua Luing Sepak Betong. Ha, ti pulai kilik kin ha, nyin ngagai menua Tapih Kabuk. Ha, kilik ke guys. Okey. Purian, purian tu manis meh wang air buah. Um nya lah. Um maya iya labuh empai lama amai chukup steady tapi tu nadai bebuah. Um Okey salah satu ditu pun spot orang getan pukat jelu lah. Um tang orang pukat jelu pia ari kayu tu. Kena retan pukat um jelu terbai. Jelu terbai memang kawasan sida selalu ngepat retan pukat tu. Um Laban musim um buah enda ngira musim buah jelu terbai tu kai. Nemu kita padah ku jelu terbai um laban untuk kawasan ne guys. Nah. Okey satu masa aku enggau bini ku akan berada ba tempat tu. Tapi nganti udah selesai abis pengawa kenduai iya ba negeri nya kenduai akan menginap ditu lah diau ditu. Best keh. Haa jelu tupi tu penat meh cute gambar haa jelu tupi guys okay haa rumah panjai sida bini ku cun cun ba atas bukit sekali haa ti iya ari ai ari ai nurun ke baruh mungkin ngagai. Ti orang tegal lah 15 minit lah ti baka aku nadai lah. Ti sida begulai aku sida pun nemu. Laban semina aku enda tauka semina orang guys. Jalai tu tadi tembus bai sungai. Aaa enti iya kili kia aaa jauh agi ti kami selalu nyeram. Tapi kami selalu nyadi tu dah puntang kami ngena jalai tu aaa salah siti tempat pemandi aaa kumang. Batu Kumang aaa salah siti enti maya kala ditusi ku orang diatu maya orang ka undur kili sida iya akan ngelap Batu Kumang deh lap sida beresi sida sampai dalam lubang enda besai lubang ne kira sejengkal lebih nya kini square lap sida lepas nya udah beresi lap sampai kering kering. Hari ditu ujan. Ujan aaa da hari ujan iya akan temitik ai nya ke besai nya mai sida iya jalai ngundur kediri salah siti cerita di tusi ku orang ngagai aku maya aku diau ditu. Nya lah keistimewaan menua tu guys. Agi bisi utai baka nya mistos misteri aaa tapi enda ulih temu orang laban kai nama enda temu. Pejalai iya jauh ngagai tempat tu. Mungkin satu masa ti aku bisi peluang aku ulih mega tu video laban maya aku pulai kitu masa aku enda chukup lama laban aaa pulai laban ku ngadu ka pengawa lah untuk ku nya alai ku nadai bisi masa nya aku nadai selalu ngaga content untuk nyelam. Nyelam tu berikan baka malam tadi manah hari tu cukup manah beberapa hari tiga hari dah pah nadai nadai ujan aaa tapi aaa bisi pengawa pun enda ulih ga aaa berikan mega bukai ngagai berikan enda ulih berikan dan nitih ati memang ka berikan lah laban aku tu memang siko orang ke kaki penimba ikan guys. Enda ku pukul 6 pagi dani tadi haa dani pukul 6 pagi duduk beluar sambil ku meda ih cina tiup bala kaban meda bala youtuber youtuber ke bukai laban line ditu memang kuat lah memang manah haa itulah impian ku suba mantap cuaca iya betul betul segar bila segar sihat badan. Aku memang pagi tadi dah dah bejalai ke baruh kin lah nengah jalai raya nya tapi enda jauh lah pasuk jalai kitu memang best. Nya meh panjai kela uhh ngema lada ku suba ditu maya aku ngema lada ba kawasan tu nitih bukit tu enda ai berat endar dalam 40 kilo nya. Akai. Nadai seput aku datai berumah tapi cerita suba lah masa ipar ku mentua ku agi belada tapi ditu ipar ku nadai belada agi bisi tapi sema jalai lah uhh sida suba belada jauh bai sungai sepak ngambi barang ke baruh kin kala meh ku enggau mun enggau sida ipar ku kawasan sepiak kiye lah ku belada iya uhh buah. Okay guys, aram enggau ku aktiviti ku pagi tu. Ka meri jelu tupi makai dulu. Pagi tu guys. Laban uhh ipar sik nginang jelu tupi. Nyau manah mai gambar iya nya. Uhh bukit bukit uhh simple aja. Kawasan orang ngaga jelu tupi tu. Nya makai. Orang makai. Memang best. Memang bisi ati juluk ati ke mai geng-geng youtuber meda kawasan ba ditu. Tapi bala agi sibuk lah. Dan ka pengawa aku tu nadai ngira hari enda gawa nya meh ditu aku susah mimit untuk ka begabung enggau youtuber bukai. Lakau pan suah masap ba sawit majoriti sida guys sawit. Memang manah mangan ditu guys. Best mantap coy. Alai manuk makai guys. Tanjau baru gagak. Bula ke keleki. Lagi apa pasal ko ya. Lap lagi tu guys. Kesabung air nya dah nak ada itu kemarin. Ha? Itu dah sabung kemarin. Okey, ke selalu dito cuba. Ikut apa? Nak tetap dia. Tarik tu naik itu. Tapi pagi tarik kin ke baruh kin bekuasan din. Aaa mua ke start ulu bejalai pagi tadi nadai ngerakam ku tadi tapi inu ku enggau video tadi mua ke start ila guys. Okay betemu baru ba video aku. Okay guys aaa pengawa lemai tu santai-santai. Pengawa lemai hari tu guys. Ikan ne intu abo but lagi. Iya ke sika but. Aku agi kiruh. Agi nadai nyebut ga. Nama pegeres sai tu nggih. Nggih. Ngirup langkau. Ngirup langkau. Tilan makin. Benar udung laban tilan nya ngelebai deras tilan ne diau. Keni nama manuk nya ba? Udeh. Udeh kah? Udeh. Kalau dengar napa? Kang lawa aku di. Ngena nyariah kediri kan enten. Benar-benar runtuh. Eh, pak jarang satu dia tu runtuh. Ai ngayak. Ai ngayak baru bisi. Kus kami sida penyangin tu saya. Menua sida buat baru bisi bisi saya. Ha, menua sida buat baru bisi. Kalau kak ke tilan ni mula. Ya. Ulu nadai turun ni mak. Jadi ni semek-semek agi ke saya ke. Oh, puno lang ku. Ikan nama ke? Kulung. Ikan kulung. Te ngau kaban aku diurut terus perut nama dah. Timbak lu urut dia. Lemak mai. Gom ruka. Eh perut pait entah gom. Juek. Dai juek dak kan duai uduk. Nakal. Nya. Progress lemai te guys. Ambil tu. Meh. Anang ba api mutai kerupuk. Mana? Nama dia? Ni nuan menang ikis nya, ba api nya. Kesimpung nutuk nya. Eh, tu kedai hal tu ni peban. Side ah. Ya lupuk dah. Tu dah nak nya. Oi. Tu ah. Tu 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 tu. Nya duku nya baik kitu ke. Kena ku ketak. Kang tak lawak guys. Ping kami malam ada kena nak buai nya mudah kena duduk gi. Nak belah rak tercencun kaniat ko lu merciak nyawa.